Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Watu iman rahimakumullah, kajian tafsir ayatul ahkam nubaris dibahas dinten ayeuna nyata perkawis iddah sareng ihdad. Iddah sareng ihdad teh berkaitan sareng hukum pernikahan. Jadi salah sawios pakuat pakait yang hukum pernikahan teh diantarana aya iddah jeung ihdad. Iddah juga berkaitan dengan tolak. Jadi cerai, tidak akan ada iddah kalau tidak ada cerai. Ada juga iddah yang disebabkan oleh perkara yang lain seperti meninggal dunia. Nah, iddah ini adalah berasal dari kalimat adda yang iddatan yang berarti sesuatu yang dihitung. Seperti dalam perintah untuk saum, pamain kana minkum maridon aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Maka siapa yang sakit atau bepergian boleh berbuka, tapi harus dihitung ya untuk diganti di hari yang lain. Nah, tadi sebabnya teh kodok kurang mah. Nah, disebabnya itu iddah itu hitungan berapa banyak saumnya. Takku ayat ieu mah ibu sadayana entong dugikeun ka kahilatkeun. Aya abis cenah ngodoan sabaraha hiji deui nya. Ruka cenah. Kan ibu anu teh saumna. Komo ibu-ibu mah anu kasambung duh tahun kamari gaduh keneh sametan. Ayeuna tos nambi atuh teh can dibayar wae nu kamari. Nah, itu jadi harus dihitung. Pak iddatun min ayamin ukhra dihitung. Nah, dalam kaitan hukum pernikahan, iddah yang dimaksud adalah hari-hari yang dihitung oleh seorang perempuan sampai ia halal menikah, baik karena ditalak, ditinggal wafat atau ditinggal kabur. Aya kayak gitu. Itu Bang Taib mah wih deui. Ngan kabur corona teu meunang wih, tah cenah kitu. Jadi iddah itu karena ditalak adanya itu harus dihitung berapa hari sampai dia itu boleh menikah lagi dengan orang lain. Di istri mah ada iddah. Perempuan mah teu aya iddah. Paling oge ngetang iddah perempuan lain. Aya nu dipirak cenahnya dietang we kumanehanana teh bade naon? Nya kutunggu jandamu. Memang, tapi laras jantan perkawis karena kalau sudah terlepas dari ikatan pernikahan itu boleh halal katanya, tapi tidak boleh dinikah dulu sampai habis masa iddahna. Bikin kaya nuluhi apal si bapak eta timbangan si ibuna. Nah cenah apa? Oh si bapak eta mah aya periogi, aya kahoyong. Nah itu jadi atau ditinggal wafat juga sama ya, ditinggal wafat. Nah dibedakan karena memang beda hitungan dan hukumnya. Termasuk yang ditinggal kabur. Aya ditinggal ke pasar mata aya iddah bu. Ditinggal ke Pangandaran teh aya. Kecuali iddah ngan ukur nyetang sabaraha poe si bapak dinas teh. Nah sedangkan ihdad, ihdad itu artinya menahan atau menjauhi. Sedangkan dalam kaitan hukum pernikahan, ihdad berarti menjauhi sesuatu yang dapat menggoda laki-laki kepadanya selama menjalani masa iddah. Jadi sebenarnya istri anu ditalak aya iddahan aya, berarti dia harus menunggu sampai bisa menikah dengan laki-laki yang lain. Aya ihdadan
harus tetap menjauhi sesuatu yang dapat menggoda laki-laki. Aya teu? Teu aya. Maksudna kieu. Namun ihdad teh dina nalika melakukan sesuatu yang dapat mengundang atau menggoda laki-laki teh. Lamun ibu misalnya dikantunkeun ku si bapa, maka ibu teh salangkung tingantosan masa idah, ibu ge teu kenging dangdos nu berlebihan sampai menarik lawan jenis. Teu kenging. Tah lamun ditalak, kenging teu dangdang. Kenging dangdang kaluar bumi seperti biasa nganggo acuk sae. Kenging keur naon? Kan masa idah supaya menarik saha? Laki-laki mana? Umpama laki-laki lain keur masa idah mah menarik laki-laki mantan suaminya. Jadi ibu teh keur masa idah mah justru dianjurkeun dangdos lah saglowing-glowing. Baju sah hade-hadena seungit-seungitna lamun ka nu jadi suami mantan suami. Mudah-mudahan mantan suamina teh aya kareteg hayang wih deui. Nah cenah euy ditalak mah jadi asa geulis pisan. Teu apaleun. Karena memang kitu merenya aya keur jantan istri makan di riweuh ngurus salaki, ngurus rumah tangga, ngurus budak. Aya tos pirak mah urang teh aya kewajiban mah nya, maka bisa lebih fokus ka perawatan diri sendiri, skincare, pedicure, pedicure, manicure. Jadi saja wina barang. Nah, jadi itu justru dianjurkan. Kumaha Ustaz lamun misalna teh di depan laki-laki lain, nah diusahakan jangan. Kalau di depan laki-laki lain selama masa idah mah. Karena apa? Ada yang lebih berhak untuk kembali kepada perempuan tersebut yaitu mantan suaminya. Nah, walaupun demikian tidak menutup kemungkinan katanya, tapi dah biasanya dalam masa idah mungkin di bab talakna tidak keluar dari rumah berarti teteh ku Islam teh tos dipernahkeun aya sabumi keneh katanya padahal geus ditalak. Nya babarengan keneh misalnya dibonceng dianterkeun atunya eta teh tuang babarengan jalan-jalan tapi geus ditalak teh meunang keneh. Meunang keneh. Anu teu meunang mah lamun hubungan suami istri sebab lamun hubungan eta mah tos rujuk teh. Maka mau mungkin sebenarnya mah kalau selama masa idah ada laki-laki lain anu nyirian. Dan selama masa idah teh ku Islam diatur 3 bulan mah tong kaluar ti imahna salakina babarengan sabisa-bisa mah nepikeun ka lalakina teh aya babalik pikir hoyong ngarujuk eta teh nu dipikah hoyong. Kajaba lamun ibuna beja-beja. Ditalak ku salakina teh langsung diposting cenanya lagi kosong nih. Lagi single nih. Tah lamun kitu tah kakara batur apalun. Lamun teu aya keneh tartib, ada keneh adab kalau dalam masa idah itu suami yang lebih berhak. Nah, ketika habis masa idah, ketika dari orang yang menalaknya tuh 3 bulan, baru ibu harus mulai melebarkan sayap. Mohon kan geus 3 bulan si bapak teh ternyata hari-hari wae tidak mau merujuk nyawa ya nawe ai bapak tos teh hoyong mah abi ge bade milarian we nu sanes. Milarian nu sanes. Terus aya nu sanes mayunan. Terus nanya nomor HP. Nanya nomor sepatu. Nanya nomor baju. Nanya tak ibu teh tetapnya karena lebih berhak kasih bapak teh Pak, ieu aya nu mayunan, wartos we. Mangga jeung we. Mudah-mudahan langkung, bahagia tibatan di bapak. Oh geus berarti sebuleun si bapak teh. Teu kedah diharapkeun deui. Nah, sok we gaskeun. Nah, ka ikhwati rahimakumullah itu berhias. Jadi berdandannya juga boleh tapi tetap ada aturannya. Beda kalau yang ditinggal wafat oleh suaminya. Atuh eceuk naon? Eceuk
ngaragap mana oge suami karek ngantunkeun ieu geus dangdang menor asa teu pararantes. Nah itu makanya ada ihdan. Nah satu ya kita bahas, jadi dipisahkan ada idah yang juga dengan ihdannya, ada idah saja tanpa ihdan. Idah itu satu untuk perempuan yang hamil. Nah, perempuan yang hamil itu ayatnya dalam surah At-Talaq ayat keempat. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahunna. Dan perempuan-perempuan yang hamil waktu idah mereka itu ialah sampai mereka melahirkan kandungannya. Berarti ku dalil ieu kenging teu istri nuju hamil ditalak. Mantap aya idahan dugi ngalahirkeun teh berarti nuju hamil. Ini jadi dalil boleh perempuan itu ditalak ketika sedang hamil. Yang tidak boleh itu ditalak sedang apa? Sedang haid. Bab sedang haid mah teu jelas ngitungna engke 3 bulanna ti iraha. Beakeun heula haidna kakara ditalak. Ing sabar we. Hop, cuk teu kenging nalak nuju haid sedang. Lamun nuju hamil tah eta mah diperbolehkan. Sampai kapan idahnya itu? Nah, ini mah tidak berkaitan dengan waktu ditentukan, tetapi sampai perempuan tersebut melahirkan. Berarti eta di naon teh diceraikeunana keur hamil usia berapa bulan? Bahkan naon misalna pun tanya atau telat 2 minggu pas diparios teh bener telat ya, terus ditalak, maka tidak boleh mengatakan mumpung can katingali bemu babeja hamil. Sabab lamun hamil idahna sampai melahirkan dilatuin cenanya. Padahal mah justru sae teh selama masih dalam kandungan itu maka nafkahnya itu tetap ditanggung oleh suaminya 8 bulanan. Timbang ayeuna misalna lamun nyarios henteu hamil aya PT ditalak 3 bulan habis masa idah can tantos aya gentosna suamina sudah tidak ada lagi kewajiban menafkahi. Tah Islam tos ditartibkeun kitu. Mata cek Allah wala yahillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Teu halal keur istri anu ditalak nyumputkeun kandungan anu aya dina patuanganna kamun manehanana beriman ka Allah jeung kana poe akhir. Tina teh dosa lamun tepun eta teh. Nah, maka tidak boleh nah idahnya itu sampai melahirkan. Kumaha lamun teh geus 8 bulan terus ditalak isukanana ngalahirkeun. Jadi idahna dugi ka iraha. Berarti kan sapoe aya anu mayunan langsung tiasa nikah. Da idahna teh seep. Si bapak berarti samporet no, Pak. Abi tos ngalahirkeun seep masa idah, mangga teu langkung ku bapak. Bade diuihan atawa napi moal cenanya. Tah, nya mun bade diuihan mangga urang lajengkeun ngurus budak. Tapi lamun misalna teh bapak moal ngauihan, mangga ieu orok ku abi diserahkeun. Sok susuan sorangan, sok popokan sorangan, nyalan sok bajuan sorangan, margi tos lain kewajiban abi deui. Atuh susuan piraku ka anak sorangan, mangga. Tapi wayahna da abi teu aya nu ngananggung napakohan, kudu aya upahna bade sabaraha per jam, per hari, per bulan atau per kenyot. Kan nyusuan per kenyot sok mangga. Si bapak teh aduh jadi riweuh cenanya merujuk lah nya mangga eta mah langsung sae. Nah kitu nya jadi ditangtukeun idahnya itu sampai melahirkan. Ini ada hadis dari Miswar bin Makhramah radhiyallahu anhu anna Subai'ata al-Aslamiyah bahwasana Subai'ah al-Aslamiyah radhiyallahu anha semoga Allah meridai kepadanya nufisat dia itu bernipas ba'da wafati jaujiha bilailin setelah kematian suaminya beberapa malam. Faja'atin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lalu dia datang pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasta'danathu an tankiha
lalu dia memohon izin untuk menikah. Tuh Bu, ayo sahabat ge, ya tong teu ulum-ulum, tong Bu. Hukum itu jadi tong mawa perasaan, da boleh. Jeung maksudnya kieu, suamina beberapa meninggal dunia, kemudian si istrinya setelah beberapa hari habis masa idah karena melahirkan rek nikah deui, tong dibuli, tong dicecelek. Dah hukumna boleh atau sana ada muhun mangga ada, tapi kan adab oge urang kedang meratoskeun kaperyogian ibu budakna aya nanggung teu napakohna, ibuna ieu karek ngalahirkeun, teu aya anu ngabantuan, teu aya anu mbah wadah kitunya. Tah eta kada emut euy kadinya. Maka salila itu halal menurut hukum, jangan sampai ada mencela. Justru orang kudu diterapkan bahwa ini boleh secara hukum. Nah kemudian fa'adin lahu laha, kemudian Nabi mengizinkan kepada Subainah kalau memang sudah boleh, sudah habis masa idahnya, panakahat, kemudian Subainah itu menikah. Rawahu Bukhari wa asluhu fi sahihaini wa fil lafdin annaha wada'at ba'da wafati zawjiha bi arba'ina lailatan. Ada yang mengatakan dia melahirkan setelah 40 malam sejak kematian suaminya. Wa fil lafdin li muslimin, dan pada lafaz Imam Muslim qala Zuhri, Imam Az-Zuhri berkata, wala araba'san, aku tidak menganggap suatu masalah antajawaja wahya fi damiha, dia itu menikah walaupun masih dalam keadaan darah nifasnya masih keluar. Wa annahu la yaqrabuha zawjuha hatta tathura, hanya saja kalau dinikahi oleh suaminya dalam keadaan masih nifas tidak boleh bercampur sampai habis masa nifasnya. Maksudnya wayah nawe nya minimal teu batur gitu. Di heula di talian heula supados teu batur. Nah itu jadi idah perempuan yang hamil, pokoknya hamil. Nah kalau misalnya karuron kumaha? Karuron ditalak terus karek 2 bulan karuron, berarti idahnya sampai kapan? Sama sampai ketika karuron tersebut, karena karuron itu hukumnya menempati hukum melahirkan. Tapi entong dugikeun kabuntennya nauzubillah sampai diaborsi, nah, tidak boleh. Nah itu idah yang pertama, perempuan yang hamil. Yang kedua idah perempuan yang ditalak. Ima bade talak hiji, talak 2, atau talak 3. Henteu teu mangsa sekalian. Jadi idahna tos gaduh masing-masing. Mun ditalak 3 sakalian berarti idahna ngan sakali. Termasuk mut'ahnya jadi 3 kali. Kalau misalnya ditalak sampai 3 kali, mut'ahnya 3 kali. Talak, mut'ah, idah, nafkah 3 bulan. Itu Bu sami. Nah, ini di dalam Al-Qur'an Al-Baqarah 228, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in. Wanita-wanita yang ditalak berarti anu gaduh kunci talak mah saha? Pamegeut, matak tong lalawar kumaha pamegeut. Leutik recekrek oge Bu, angger pamegeut mah boga kawasa keurna kenapa positif. Nah, kemudian ya tarabas nabi yang posihina salah satu quru, menunggu 3 qurunya. 3 quru sebagaimana yang dibahas 3 kali haid atau 3 kali bersih menurut para ulama. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna. Tidak halal bagi perempuan yang ditalak itu menyembunyikan, tidak menyebutkan bahwa dia sedang hamil. In kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir, jika dia beriman pada Allah dan hari akhir. Jadi gaduh hak si suami teh nalika bade nalak teh ke neng atos haid acan tah acan ieu tos telat 2 sasi
aduh sasi 2 mingguan parios heula parios oh nya tuh dari parios positif hamil alhamdulillah nya alhamdulillah jelas enak mah rek nawakna itu emang gitu hukumnya ya, jadi hukumnya diperjelas dulu baru menentukan talak. Nah, menghindari itu. Nah, ini dalam hadis Ma'an Aisyah radhiyallahu anha, dari Aisyah radhiyallahu anha qalat, ia berkata, kemudian umirat Barirah diperintahkan anta tada bi thalasi hiyadin, untuk menunggu idahnya 3 kali haid. Tapi hadis ini ada yang mengatakan maklul, mengandung ilat penyakit. Kemudian ada lagi riwayat Imam Muslim wa anis Sa'bi an Fatimah binti Qubaisyin, dari Sa'bi dari Fatimah binti Qubaish ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam fil mutallaqati salasan, tentang orang perempuan yang ditalak 3. Ini ada batasan la salah hasukna wala nafaqatan, dia tidak berhak untuk mendapatkan hak tempat tinggal dan napakah. Jadi idahna mah aya, tapi dia tidak mendapatkan napakah dan tidak boleh tinggal di rumah itu. Nah, bisi bogoh deui hayang rujuk geus teu meunang aya mah kudu dipisahkeun. Aya ditalak 1 di dan talak 2 mah justru tujuanna masih keneh kudu ngahiji dibere napakah teh supaya bisa balik deui. Aya atas tilu mah geus haram, teu meunang cicing di imahna dan tidak mendapatkan hak untuk nafkah. Tabenten. Wanita yang tidak memiliki masa haid, yaitu anak kecil yang belum datang bulan. Ya ku dalil ieu mah budak leutik oge bisa ditikah. Ya, anak kecil yang belum haid itu boleh ditikah kalau berdasarkan syariat. Tapi aturan negara kita itu belum membolehkan, apalagi ada Komisi Perlindungan Anak. Jadi anak itu belum matang secara sosial, psikologi dan sebagainya. Sebagaimana kasus baheula zaman Syekh Puji. Uninga Bu? Dia kan menikahi ulpahnya. Maria Ulpah itu. Nah, Maria Ulfa itu usia SMP. Saya Pujina S8. Atau sepuh maksudnya. Nah, kemudian oleh KPAI itu tidak boleh kita menanam dengan aturan agama dulu, maka dipisahkan dulu. Nah, ketika sudah akhir balik, sudah usia baru boleh disatukan. Alhamdulillah ayeuna masih keneh berumah tangga baik-baik dan memang niatnya saya. Ya, niatnya saya. Nah, jadi itu di dalil. Jadi satu waktu mah syariat juga kalau misalnya ada keputusan rakyat, keputusan pemimpin yang berkaitan dengan kemaslahatan umat, maka itu juga boleh diikuti. Dicek syariat oge meunang, tapi ternyata kondisi dan yang lainnya membuat pemerintah mengeluarkan kebijakan. Dan memang kalau madaratnya itu lebih banyak, yang lebih baik itu ditunggu. Tekabayang atuh da budak SD bari jajan cendol rek ditikah minta permen ke masakna kumaha. Sisa namanya tekabayang budak leutik manggil mama papa asli ieu mah Bu. Geus dinikah kitu tah maka itu madaratnya lebih besar, maka pemerintah tasarrufu imam manutun bil maslahati. Keputusan imam itu juga disesuaikan dengan kemaslahatan umat. Nah, kemudian juga wanita yang menopause, yang sudah berhenti dari haid, kan sami tage teh aya haidan, kumaha masa idahnya? Maka masa idahnya adalah 3 bulan. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala, wallai ya'isna minal mahidi min nisaikum. Dan perempuan-perempuan yang tidak haid atau menopause di antara perempuan kalian, inirtabtum, kalau kalian ragu tentang masa idahnya, fa iddatuhunna salasatu asyhurin, maka idahnya 3 bulan. Walai lam yahidna, dan juga perempuan yang belum haid, wa ulatu ahmali,
dan juga yang hamil ajalahunna ayyadna hamlahunna, maka iddahnya itu sampai melahirkan. Yang ketiga, iddah dan ihdad tamihan, perempuan yang ditinggal wafat. Ini dalam surah Al-Baqarah 234 di ayat 240-nya kalau tidak salah ada perbedaan 1 tahun, ini 4 bulan 10 hari. Nah, ternyata ini yang menasah ayat di 240 yang 1 tahun. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, dan orang-orang yang diwafatkan teh nandakeun yen meninggal mah usaha ku Allah. Kita mah tidak meninggal sendiri, kita mah diwafatkan oleh Allah. Wa yadharuna azwajan, dan mereka meninggalkan istri-istri. Yatarobasna, maka istri-istrinya itu menunggu biangfusihinna dengan diri mereka arba'ata asyhurin wa asron, 4 bulan 10 hari. Faida balagna ajalahunna fala junaha alaikum bima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Kalau sudah selesai masa idah dan iddahnya, tidak ada dosa kalian terhadap apa yang mereka kerjakan dengan cara yang baik. Maksudnya teh kieu, wali-walina, keluargana harus memperhatikan kepada perempuan yang ditinggal mati itu. Dalam artian tong dugikeun ka keur masa ihdad, perempuan tersebut bersolek, berdandan, centil, tak kayaknya teh tahan heula 4 bulan 10 hari mah. Lamun geus beres tah teu aya deui tanggungan, sok we mangga ayeuna mah rek neangan anu anyar oge. Tah kitu maksudna. Jadi ada kewajiban ketika suaminya itu meninggal dunia, maka hak yang besar kembali kepada walinya, bapaknya, saudara laki-lakinya, pamannya atau kakeknya dan seterusnya. Dia sudah diperhatikan. Nah, ini dari hadis wa an Ummi Atiyata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tahidda imra'atun ala mayyitin, tidak boleh atau janganlah seorang perempuan berkabung ala mayyitin, atas kematian, fauqa salasin, lebih dari 3 hari, ila jaujin, kecuali istrinya, arba'ata asyhurin wa asron, 4 bulan 10 hari. Jadi urang oge sarua lamun sanes istri atau sanes istri urang dulur atau misalnya keluarga yang meninggal dunia, nah kita juga diperbolehkan untuk berkabung selama 3 hari. Bagaimana berkabungna? Nyata jauh nyata. Jadi tong dangdan, tong kamana, tong arulin, sisa namanya, tong jalan-jalan, tah minimal maksimal itu 3 hari. Jangan daku kunon ku ngaragap mana ge asa tepantesnya bapakna meninggal kemudian anakna isukan anak jalan-jalan kan tepantes. Jadi ada masa berkabung. Nah, tos lebih dari 3 hari justru haram lamun kitu keneh. Sedih we curi geus hari kaopat teh nya nyucurikan keneh embung di baju, embung dahar, embung dibere duit. Contohnya aya lamun kitu tah haram justru karena termasuk kepada meratap. Ya, termasuk kepada ratapan. Nah, sebaliknya kalau untuk perempuan yang menjadi istrinya, maka dia harus berkabung selama 4 bulan 10 hari. Nah, kenapa dilila-lila teuing atuh sebenarnya berkabung? 1, karena berkaitan dengan iddahnya dulu. Iddahnya itu ada yang mengatakan betul sebenarnya 4 bulan, 3 bulan. Sami aja anu ditalak. 3 bulan teh berarti berapa hari? 90 harian lah sekitar. Kalau ini 4 bulan 10 hari berarti 130 hari. Nah, ada yang mengatakan bahwa 4 bulan 10 hari itu karena Allah menciptakan makhluk bayi janin di dalam rahim seorang perempuan itu, 1 berbentuk nutfah 4 bulan, berbentuk alaqah 3 bulan,
1 bulan, 3 bulan. Kemudian berbentuk alaqah 1 bulan, berbentuk tulang 1 bulan, dan berbentuk wujud itu selama 4 bulan. Nu sapuluna kumaha? Waktu ditiupkan ruh. Dari atas 4 bulan teh. Ada juga yang mengatakan bahwa 4 bulan itu 3 bulan itu untuk istibro, meyakinkan bahwa di dalam rahimnya tidak ada janin, cukup. Nah, 1 bulan 10 harinya itu adalah berkabung untuk suaminya. Kenapa harus berkabung untuk suami? Li adzami haqqi jauziha, karena besarnya hak suaminya terhadap seorang istri. Jadi kudu ngahormat ngahargaan salakina nu gede hakna ka manehanana teh dengan menunggu dulu masa iddah, tong langsung menikah. Langsung menikah. Nah, utamina ayat ieu keur saha? Keur bapak-bapak ge penting, Pak. Penting. Bisi bapak nyirian anu dikantunkeun eta 4 bulan 10 hari. Nah, eta dietang heula. Sabar heula we. Nya sabar. Saat kumaha lamun sieun ku batur. Nya saat kumaha lamun sieun ku batur. Tah, maka boleh kayaknya ta'rid, menyindir untuk menghitbah. Oh, akang cenah hatur nuhunnya atos sumpi hapunten pun lanceuk bilih salami jumeneng gaduh kalepatan. Muhun sami-sami keun tong hariwang. Baik tong hariwang. Barudak mah insyaallah aya nu ngurus. Insyaallah aya nu ngurus. Bah, eta teh ta'rid. Jadi menyindir nikah. Nya menyindir nikah. Ibu tong ngambek, tong benduh gitunya. Da sindiranmu dalam batas yang wajar. Nya. Tong karep oge cenah nya. Tong gitu. Da itu memang sudah hak, ada laki-laki yang lain itu berhak. Lamun ibu kersa, lamun teu kersa ya tidak ada penolakan yang berlebihan, geus we antepkeun gitu. Nah, kecuali lamun misalnya belak-belakan gitu teu meunang eta mah. Apalagi sampai dihitbah, ditanya, maukah kau menikah denganku? Tekenging. Itu masih dalam masa iddah dan ihdad. Apa yang harus dilakukan? Wala tabas sauban masbughon. Jangan memakai pakaian warna-warni kecuali kain asob. Nah, ini jadi dalilnya. Anu masa iddah mah memakai hitam-hitam kitu nya acukna teh berkabung, padahal hitam nate dari kebiasaan orang-orang Nasrani. Nah, dimaksud mah jangan mencolok itu warnana. Kan mencolok itu berarti menarik. Nah, jangan sampai menarik lawan jenis. Jadi molonyoy. Ila sauba masbin wala tahtahil. Jangan juga bercelak. Maksudna teh ulah dangdang. Wala tamasa tiban, jangan memakai wewangian yang mencolok, menarik lawan jenis. Ila kecuali idza tahurat nabdatan min qastin au adfarin. Kecuali boleh menggunakan wewangian itu dari sedikit sun dan adfar. 2 macam wewangian yang biasa digunakan perempuan untuk membersihkan bekas headnya. Jadi anu naon? Minyak wangi anu wajar lah gitunya. Anu bauna tidak mencolok, bau jeruk gitunya, bau anggrek. Ulah nepikeun ka bau minyak senyong-nyong. Anu mencolok gitunya. Anu ibu geus indit aya minyak seungitna bauna aya keneh tah gitu. Karena memang di emet-emet mah nya aya gitu minyak wangi yang membuat gairah laki-laki itu bangkit, ada. Tanya kemudian juga naon wahada lafdz muslimin ini diminta pakalih dan lafaz Imam Muslim wali Abi Daud wa Nasa'i min ziyadati wala tahtadib dan juga janganlah menggunakan pacar teh kanggo ieu Bu buku sanes pacar bahasa Indonesia wala tamtasyid dan juga tidak menyisir. Maksudnya Ustaz maksudna teh menyisir tadi untuk
untuk menarik lawan jenis. Nah, itu iddah untuk perempuan yang ditinggal wafat. Jadi ada ya di dalam hadis yang lain itu meminta izin untuk keluar dan diizinkan oleh Nabi. Nah, untuk kebutuhan-kebutuhan mendesak, untuk mencari nafkah, nah, itu diperbolehkan. Tidak ada batasannya. Sedangkan iddah perempuan yang ditinggal hilang suaminya tan kabur teh ini dari hadis Ruwaifi bin Sabit radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahilu limri'in yu'minu billahi wa yaumil akhiri, tidak halal bagi seorang yang beriman pada Allah dan hari akhir ayyashkiya ma'ahu zar'a ghairihi, menyiramkan air pada tanaman orang lain. Maksudna teh lamun aya hiji istri nu masih keneh statusnya suami istri seseorang, belum jelas ditalak atau ditinggal mati, tidak boleh dinikahi gitu. Tidak boleh dinikahi. Terus poliandri teh kene ku ayat hadis ieu. Kemudian dari Umar radhiyallahu anhu fi imra'atil mafqud, tentang seorang istri yang suaminya itu telah hilang, ditinggal suami tanpa berita. Ya. Tarabbasu arba'a sinina, menunggu 4 tahun, sumata tada arba'ata asyhurin wa ashron, kemudian menghitung iddahnya 4 bulan 10. Jadi eta menunggu 4 tahun namun dia lila ayahna we gitu nya. Jadi menunggu 4 tahun katanya dalam ayat ini. Nah, ada yang mengatakan juga ini dengan sigo ta'liq juga cukup. Sigo ta'liq pemilik lepat tidak memberi nafkah, tidak datang selama 4 atau 6 bulannya, maka dia sudah bisa meminta dijatuhkan talak oleh hakim. Nah, itu bisa sama ta'liq, namun berkeyakinan seperti itu diperbolehkan. Tapi kalau misalnya dia itu belum berkeyakinan suaminya itu meninggal, maka menunggunya harus 4 tahun dan ditambah 4 bulan 10 hari. Jika istri yang ditinggal suaminya menikah dengan orang lain, namun setelah pernikahan tersebut dilaksanakan, suami yang pertama datang kembali, maka dalam hal ini Imam Ali berkomentar, gimana? Sasinetron itu nya. Akan teh tos di aantosan mang tahun-tahun teu aya wae kabar berita siga si Aldebaran. Terus istri teh menikah lagi dengan yang lain. Aipek teh ternyata datang deui, jual anjeun datang. Maka sana Imam Syafi'i berkata, hiya imra'atuhu insya'at talaqo wa insya'at amsaka wala tukhayyir. Wanita tersebut tetap menjadi istrinya, akan tetapi jika ia menghendaki, ia boleh mentalak atau menahannya. Jadi si salaki nu baheula teh pas datang, ieu akang datang neng. Nya, ai bayangan teh rek digabrug cenanya, ai pek teh geus aya laki-laki lain yang telah menikahinya. Ya ieu saha? Ieu teh suami abi, da abi tos nikah deui, da akang teu aya kabar teh berita. Nah, make kitu meni tega, teu da akang ge kumaha da teu aya kondisina. Maka itu kondisinya masih tetap menjadi istri suami yang dulu. Berarti kalau si suami itu ingin tetap dia menjadi istrinya walaupun sudah menikah dengan orang lain, nah suami yang kedua itu harus bercerai. Bercerai. Jadi eta kudu nyamut rasikona. Lamun lalaki bade nikah, ai si akang ka mana saroge teh nu kaleungit teh aya ka mana? Mun ditika mau balik deui cenah aya gitu. Kada diamot jeung rasikona bagi kadinya. Tapi kalau suaminya teh alim lah, bios atuh aya atos mah, bios da akang ge rek neangan deui. Dicarekeun we sok mangga cing sakinah mawadah warahmah we jeung anu anyarnya, bios nanya terus itu, maka itu diperbolehkan. Wala tukhayyir, dan atau menahannya ya. Dan menahannya. Kemudian laut tajawajat fahiya imra'atul awwali dakhala biha aw lam yadkhul. Seandainya sudah menikah lagi, maka tetap ia menjadi istrinya, baik sudah digauli oleh suami yang kedua ataupun belum digauli.
Khairu mafkuda khairu mafkuda, orang yang hilang itu menawarkan atau memilih baina imraatihi, antara memilih istrinya jadi kembali kepada dia, awi sodaki, atau dia mengambil lagi mahar dari istrinya, asdakoha, yang telah ia berikan. Fatara sodako, maka dia ternyata memilih dikembalikan mas kawinnya, li'anna zaujatahu qad habilat, karena ternyata istrinya sudah hamil oleh suami yang kedua. Cenah aing hamil mada karunya kayak diurus ku urang da lain anak urang, geus abi milih we balik ke deui mas kawinna. Atuh teu aya akang, tos teu aya kan pas nikah bere mas kawin teh eta we gantian. Gitu. Jadi itu boleh memilih. Nah, itu tentang masalah idah dan ihdad. Mau teruskan? Cakap semuanya. Waktu ngajekeun aku lupa lihat. Wastaghfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.